Бу хартыына Төлкө түөрэҕэ диэн ааттаах, нууччалыыта Судьба диэн. Тоҕо хараҕа булаай диэн буола биһи инникибитин билбэппит. Туох иннибитигэр туох төлкө күүтэрин. Уонна бу кэннитигэр хара сылгы уонна үрүҥ сылгы охсуһуулара көстөр. Ити буоллаҕына сырдык уонна хараҥа күүстэр охсуһуулара. Ону хайата кыайарын биһи билбэппит. Онон киһи дьиҥэ бэйэтэ кыһаллыннаҕына бэйэтин төлкөтүн уларытыан сөп диэн этэллэр дии. Онон барыта биһи бэйэбит илиибитигэр баар. Киһиэхэ төлкө диэн баар дииллэрэ кырдьык быһыылаах. Мин олох атыны санаабат да этим. Онно хайдах эрэ дьоннорум уже миигин настройкалаан биспиттэр дуу, хайдах дуу, или үөһэттэн барсы ыйаахтаахпыт дуу. Оҕолор космонавт буолар буолуохпут диир бириэмэлэригэр мин худуоһунньук буолуом диэн. Тоҕо эрэ оннук туох баар этэ. Оттон ити саҕана бириэмэҕэ оҕо барыта уруһуйдуур этэ. Дэриэбинэҕэ художественная школа баар. Биһи онно сылдьабыт. Учууталбыт Люция Степановна Кривошапкина наһаа активнай, билин даҕаны активнай. Туосан киһиэхэ хаамай бутуга табыллыбыта диэн учуутал туох творческай буолуон наада. Оччоҕо киһи барар эбит. Мен анаабар кэнники маннык анализтаан көрдөххө. Люция Степановна билигин бэйэтэ норуот маастара. Ол бу быыстапкаларга кыттар. Онно-манна көрөбүн, хайыыбын те орох быыстапкаларба кэлэн наша тыл этээччи. Персональный быыстапкаларба. Анализтыыр хайыыр үлэлэрбин хайыыр Иннигинэн наһаа махталым наһаа улахан учууталбар. Көтүү мин туохпар үлэлэрбэр оттон киһи барыта мин санаабар үөрдэҕинэ көттөҕүнэ диэн тыл баар диэти. Ол аата иһин биир киһи көтүөн баҕарар. Уонна оҕо сылдьан биир түүллээх этим. Көппүтүм. Ол тугум олох өйбүттэн ол түүлүм олох хайда эрэ арахсыбат. Дьиэм үрдүнэн бурдук көппүтүм. Олорор дьиэм үрдүнэн. Аны интэриэһинэй туохтан тутуспутум. Долборук баар батта. Оттоох ыйын ол онкуттан долборуктарым айдары көтөн тахан. Дьиэм үрдүнэн бурдук эргиэн. Биирдэ киирбитим, хаста киирбитим да. А так ол наар өйбө халааммыт. Баар ол били айдыыра буолуо. Sen көтүү Любой киһи көтүөн баҕарар дии саныыбын. Ол, ол настроение иһин биир ол көтүү туга мин туохтарбар баар. Ити Марк Шагалга ми баар диэти көтө сылдьар дьоннор. Аны убайым ити Дмитрий уруһуйдуур эбит. Бу кэнники санаан көрдөххө, кини бастакы кини көтүппүт эбит дии. Үөрэнэ сылдьан үлэлэрдээх этэ. Көтө сылдьар дьоннору оҥорбут. Ону санаатахпына оруобуна мин дьоннорум көтө сылдьалларын курдук. Онон көтүү иһин биир Элбэх худуоһунньука баар буолла. Мин аҕам оттон Иннокентий Дмитриевич Корякин Саха сирин искусствотын үтүөлээх деятелэ. Бэйэтин бириэмэтин иһин биллэ көстөн ааспыта. Хаамай биллэр үлэтэ диэн диэн Ньургун Боотур стремительный диэн Ойуунускай Дьулуруйан Ньургун Боотурун иллюстрациялаабыттара. Карамзин Владимир Семенович, Эллэй Семенович Сиксек буоланнар. Ону мин ханаабар ити хаамай табыллыбыт үлэ диэхиним. Олоҥхону наһаа күүскэ ис тугун, туругун арыйбыттар диэхинибин. Иллюстрация оҥорор этэ, кинигэ иллюстрациятын оҥорор этэ. Ол кинигэлэри мин маннык листайдан ааҕар этим. Кыра оҕо сылдьаммын. Илин уонна арҕаа диэн ити Николай Якутскай туга оҥорбутун наһаа өйдүүбүн ону. Наһаа сөбүлээн ол кинигэни ааҕар этим. Онно ханна эрэ киэн туттар этим. Бу мин аҕам иллюстрациялаабыт эҥин диэнтэ. Аҕам манна куоракка наар үлэлиир этэ. Үлэтэ бу художественный фонда диэн бу дьиэ таһыгар Белинского 44. Онно үлэлээбитэ үйэтин тухары. Онтон кэнники Лермонтова 31 дробь 2 анна Дом художника диэн оҥорбуттара. Ол онно дьэ мастерская баҕата биэрэннэр мин аҕам онно мастерскайга тиксэн үһүс этээскэ онно үйэтин тухары онно айар үлэтэ онно барбыта. Мин аҕам мастерскайгар олорбутум училище үөрэнэн дьэн түөрт сыл. Инньэ гынан кини үлэлэрин көрөммүн, выставкаларга сылдьан, хайаан улахан аатырбыт худуоһунньуктары Дьэ, оннук бэйэлэрин олох тыыннаахтыы көрөн, түөрт сылы быһа иннигинэн дьэ ити барыларын билэттиибин дьэ. Дьокуускайдааҕы художественнай училище Романов аатынан ити 18 сылтан 92-гэ дылы Эдуард Иосифович Васильевка үөрэммит дьоллоохпун. Онтон институкка барабын, Красноярскайда художественный институт. Манна кэлэн Намҥа үлэлиибин, онтон куоракка киирэн эмиэ учууталлыыбын. Мин дьолбор туохпар дуу дьэ. Институтум сабыллаалар, үлэлээбит институтум. Дьэ, онтон хаҕылаан творческий үлэлээн барабын. Мин бэйэм ис дууһабын оҥоробун. Ис турукпун көрдөрөбүн. Анималистика диэн баар дии, булт темата. Наһаа билэн оҥоробун. Сахалар осо наһаа айылҕаҕа чугаспыт. Булт темата наһаа чугас. Холобур ити байанайы муостаахын оҥорооһун мин айбатах тугум ити уже эрдэ баар этэ. Сорохтор сөбүлээбэттэр тоҕо байанай муостанна игин диэннэр. Мин анаабар ити муос наһаа барсар байанайга. Кини киһи буолбатах буоллаа дии. Атын эйгэ киирэ сылдьар туох буоллаа дии биһитинэ көрө-истэ сылдьар айыы. Бай байанай диэн бары итэҕэйэбит дии. Дьэ ол баара олох четко олох көстөр олох. Биллэр көхсүгүнэн киһи хайыыр чувствуйдуур олох. Атын эйгэ баара биллэрэр бэйэтин. Олох сразу уларыйа түһэр, холобура кыыл бултуйаары гыннахына айылҕа барыта хамныы түһэр. Интэриэһинэй баай. Ону булчуттары кытта сылдьан киһи онно дьэ биир сылынан билбэккин өр сырыттаххына, дьону кытта сырыттаххына дьэ киһи уже чувствуйдуур буолар эбит. Художник идэтэ уосайан эр киһи идэтэ диэн урут оннук этэ. Онтон билигин бу тоҕо эрэ бириэмэбит уларыйда. Биир да уол үөрэммэт. Муса олохпут оннук требуйдур быһыылаах хайдах кэм кэрдии туга. Эр дьоннор бары атын специальноска көһө хааллылар. Живописец диэн хайдары мин билигин да токуйдуурбунан та бырастыы гыннынар Кэрэ аҥаардар эр киһи идэтэ дии саныыбын мин. Мин художественнай школа үөрэннэм дии. Тарбалаах художественнай школатыгар. Онно иһин биир аҕабын кытары аҕам үлэлиирин көрөбүн, хайыыбын уонна кини оннук улаханнык үбүлээбэт этэ. Бэйэтин премьеринэн. Киниттэн онно больше оннук ыллым дии саныыбын. Онно хардара ийэм аҕам больше уойбар эрэммиттэр дии кэнники истэбин. Дмитрий диэн убайым Бу киһиттэн худуоһунньуктаах. Кини бэйэтэ мин талааннаах таай. Владивостоктаах художественный институкка үөрэммитэ. Онно билигинтэн маннык ыстакалаабакканан баран бэйэтэ тугунан ис сүрэҕиттэн маннык уруһуйдуур. Ийэбит Рева Гаврильевна, аҕабыт Иннокентий Дмитриевич бэйэлэрэ доруобуйаларын наһаа мөлтөх дьон этэ. Улахаҥа этэ түбүркүлүөс ыарыыта гында нэлби хайаан да наһаа үнтү доруобуйалара сатарыйбыт дьон диэтэххэ дьахайан да таҥара оҕо биэрэн алта оҕону төрөтөннөр биир суол уонна хаам улахаммыт Светлана кыыс буолар мин хаамай кыралара буолабын мин би ийэлээх аҕабытыгар ыла махтабыт улахан бачча ыарахан доруобуйалаах дьоннор күн сиригэр алта оҕону көрдөрбүттэр мин санаабар ол геройскай быһыы. Бу хаанаа кэмҥэ соседтарбыт даҕаны бары элбэх оҕолоохтор. Биэстии алталыы, сэттэлии аҕыстыы. Ийэлээх аҕам интэриэттэригэр чычаахтар диэн ити биһиги оҕолор алта чычаах көтө сылдьар. Туох дииллэр диye. Оҕону төрөтөн ылан көтүтэн бистин. Чычааххынан көтүтэн бистин. Ол аты бэйэлэрин олохторунан бардыннар диэн кинилэр биһигитини алта оҕону иитэн баран дьэ чыычаахханан ыыталаан истэхтэрэ диэн ол ону хайааммын ити дьоммор махтанан ити үлэ айыллыбыта аҕам ийэтэ эрдэ үлэ аалар ыалдьан эдэр сааһыгар ону эһээбит соҕотоҕун оҕолорун иитэрэ ыарахан буолла иннигинэ дьахтары сөбүлүү көрөн кэргэн ылар Уонна 42 сыллаахха сэриигэ барар. Ынырык сэрии бириэмэтэ хаҕаланан аччыктаан бөҕө буолар буолла. Киһи бөҕөтө өлөн барар аччыктаан. Көһөрүү иһин халаҕа буолар дии Чурапчыга. Ол онно дьэ детдом арыллыбыт хата туохха Дириҥҥэ, Чурапчы Дириҥҥэ. Маачаха ийэлэрэ паникалаан. Мин аҕабын уонна кини балтын Марияны онно биэрэн биэр. Мин сатаан көрүөхпүн бу оҕолору өлөрүүкпүн диэн. Иннигинэн аҕам балтын кытары онно киирэн онно иитиллэн дьэ киһи хара буоланнар наһаа ытыктыһаныыр этэ. Биһигини бу детдом тыыннаах хаалларбыта диэн. Корякин Дмитрий Николаевич кинини кэриэстээн хартыына оҥорбутум. Ол үлэм талыллан да туохха барда. Москваҕа юбилейнай выставкаҕа Победа диэн улахан выставка буолбута. Россия диэн улахан буолла дии. Ол онтон талыллан талыллан манна отбор бараҕын, онтон Россияҕа тиийэн отбор бараҕын. Онтон дьэ табыллыннаҕына ыйанаҕын экспозицияҕа. Ону мин үлэм хата ыйаммыт. Ол эһэ. Онно ол эһэм бараха туора этэ кыратык мистика баар быһылаах. Төрдүн икки сыллаах ыҥырыллан барар буоллаа дии. Чурапчы мэлдьэхсититтэн Сталинградка тиийэр. Эһэбит буоллаҕына то ли үөрэх уохтуу хайдах дуу или ол суруйар киһитэ суох дуу биир да урук суох. Сураҕа суох үтээн ылар. Аны ровно ити быыстапка Москва үлэ оҥорон ыыттаҕым дии. Ол бириэмэҕэ биир кыайыы күнүн диэки биир киһи саха киһитэ туох хомуйар этэ информация бу сүтүктээх дьоннору информация биэрдэ миэхэ. Госпитальга сытан өлбүт дьоннор туохтарыгар онно ровно биһи эһээбит туга баар. Корякина диэн аны интэриэһинэйэ диэн Корякина ДН диэн Аны ол барыта эр дьоннор буолла дии. Аны сааһа буола түөрдүн икки. Хоруона мин эһээм сааһа. Аны эмиэ дьэ шаткай баҕайы информация. Аны бэйэм сааһым эмиэ түөрдүн икки, кини сааһа эмиэ түөрдүн икки. Оны эмиэ аны түөрдүн икки сыллаахха барар. Уосанан хайдара бэйэтэ маннык баарын биллэрбит курдук дуу, хайдах дуу. Эҥин ол үлэм Үлэбин наһаа хайыыбын, ыналыыбын. Уонна былырыыҥҥы быыстапка бар этэ, ханнык быыстапка Национальнай художественнай музейга бэлэх ууммутум ол үлэбин. Эмиэ сэрии тугар тематыгар онно улахан быыстапка буолбута. Хастааллаата ити Владивостокка. Ол онно анаан оҥорбутум. Онно ити хайдар ити эмискэ баатахан кэлбит сюжет. Ити буоллаҕына ийэм кэпсээнэ. Ити сюжет Илииттэн ыраах баайтан кэллээ дебит аан дойдуну батын хатыы хааман эрэлэһэн ветеран төрүттэн учаастак бар ровно мин Харбалаах утарыта өрүс нөҥүө Амма хочотугар ол онно олорор киһи кэллээ дии дойдутугар ол кэлэн баран онно дьэ ол Кыыртаах хайата диэн баар билигин Ол онон туораан иһэн онно ууга түһэн өлө сыһар. Ким эрэ туоратан испит. Бу дойдутун көрөн туран 2 километр хаалбыт гынна. Наар иннинэ хардара кэпсиир этэ, хайалара эбитэ буолла. Олоҕумнан биспиппин. Ол кэпсээнэ миэхэ ити хардара ити туох быһыытынан хаалааҥбыт. Иннигинэн ол онтон тэптэрэн ити хартыына айыллан тахыбыта. Ити хартыынаҕа туох диэн диэтэ атах аҥынньах киһи турар, аппыгытын бараан испит. Уонна маннык туораппыт киһи перевозчик баран эрэр дии. Уонна кэнники былааҥҥа элбэх баар киһи күлүгэ көстөр. Ити эргиллибэтэх солдаттар куттара диэн. Олох хартыынан иһигэр киирэн хааматалыаххын наада. Ити дьоннорун быыстарына, бу халдьаайынан иҥин. Бу событиены барытын переживайда. Оччоҕо эрэ табыллар. Бу холоро бу хартыынаны айарбар миэхэ эмискэ киирэр бу сюжет специально мин кинини хасыһан туран маннык манныгы оҥоруом диэн хаһан да хайалааппын. Бэйэтэ сылдьан эрэ хайда эрэ баҕар хантан эрэ ким эрэ ыытара буолла информация. Сылдьан эрэ онно киирэн хаалар этэ. Ону ол иэйии диэн буолар быһыылаах дуу. Ону ыллымнаан сразу ол ону куоттарамаары мин эскиз оҥоробун дии сразу. Эскиз оҥорон ол иэйиини тутан ылан ыыппакка эрэ. Уонна ол иэйии баарына дьэ аҕалаан. Аты кыратык эмит ыытан бистин даҕаны уже тугун сүтэ хаалар. Интэриэс сүтэ хаалар. Уже ол туохха киирбэккин. Иккистэн. Сорох хартыыналар наһаа ыарахаттык киирэллэр. Бар тематын ыарырҕатарым буолуо, хайыырым буолуо. Сорохтор ыла үрдүнэн хотон биһааччыбын. Олох ыарырҕаттахпына. Сылы сыллаах дьапталҕаны сытар оҥоһуктарын баалар да ситэрэн иһэр. Оннук үлэлэр бу бэйэм быстаккалаабыт үлэлэрим иһин биир хаһан эмит арыйан көрөбүн. Онно иһин биир киһи сыыһатын-халтытын булар. Ситэрэҕин? Онно ситэрэҕин Онно ити бэйэһэ ити темаҕа кими Репини аахпытым. Репини туохха киирэрин бобон биспиттэр. Третьяковскай галереяҕа ким Третьяков киллэримэн Репини манна дьэ туохтаах буоллаҕына. Уруһуйдуур маллаах иһэр буоллаҕына олох бобон биһин. Киирэн суруйар үһү, дописывайдыыр үһү. Ону уже атлаһаллыбыт үлэ буолла дии. Ону кини не имеет права буолла, уже собственность галерейщика буолла. Ону Репин киирэн ылар даҕаны ыйыппакка ситэрэн биэрэр үһү. Ол курдук үлэлэрбитин да ситэрэр туохтаах буоллахпыт дии. Иһин биир киһиэхэ киһи буочар диэн баар. Киһи баҕарбатаан да иһин иһин биир киирэ тураҕын ол туоххар. Дьүөҥҥэр. Иһин биир өйдөөн көрөллөр худуоһунньуктар. Онно бииргэ үөрэммит оҕолорум даҕаны наһаа халлаан күөх дьүһүнү туттайыгын диэн. Үлэлэргэ халлаан күөх сиреневай иһин дьүһүнэн наһаа элбэхтэр диэн. Онно аҕам тугар эмиэ баар. Элбэх ити дьүһүннэр эмиэ наһаа элбэхтэр дии саныыбын. Аҕабын наһаа хайыыллар этэ. Коллегалара хайгыыллар этэ. Колорист худуоһунньук диэннэр. Ол аата дьүһүнү олох аттарара наһаа күүстээх диэн. Училище эрэ үөрэхтээх. Художественнай училище эрэ үөрэхтээх, хатан үрдүк үөрэххэ барбатах доруобуйатынан. Инэн баҕар ол ноҕуруот үчүгэй буолуо, баҕар онно барбыта этэ буолуо күлэр этэ. Баҕар онно барбытым буолуо, ол дьылҕам атын буолан хаалыа этэ диэн. Ону Афанасий Петрович Мухалов буоланнар туохха сылдьыбыттар. Соҕуруу выездной пионер, академическая дача диэн худуоһунньуктары мунньан үлэлэтэллэр. Онно выставкаҕа братья Тикачевы диэн бааллар. Этэ, нуучча худуоһунньуктара олох улаханнык биллэр худуоһунньуктар. Ол онтон биирдэстэрэ элбэх худуоһунньуктан талан, мин аҕабын талан ылбыт. Ол этэр буолла дии, паапабар. Эн үөрэниэҥ этэ диэн. Ол ата улахан туох буолар оценка. Ону буолан Афанасий Петрович он не хочет учиться, а хочет жениться диэн ровно бу мин ийэбин кытары холбоһоору сылдьар бириэмэлэр эбит. Дьылҕа диэн ити, төлкө диэн оннук буолар эбит да. Ийэбит парахан ылтыбы нар үйэтин тухары фельдшер нар балыыһаҕа үлэлээбитэ. Универсал, урукку фельдшердэр универсаллар буолла. Тиис да туураллар, дьахтар да төрөтөллөр, ол бу травмалары да эмтииллэр. Туох баар тугу баатын дьэ. Түүннэри күнүстэри үлэлииллэр этэ. Хаам этэ көрбүт эбээм Александра Митрофановна эбээм көрөрдөөх дии миигин уонна ийэм балта Матрена диэн баар этэ. Ол кинилэр көрдө көрдөхтөрө дии олох көрө сырыттахпына онтон дьэ убайдарым дьэ соһуйдан көрбүт буолуохтаахтар. Эбээбит барахан Александр Митрофанович эбээ Лөксөөндүрэ диэн наар биир эрдэхпититтэн тулаатыахпытын көрдөҕө дии. Таһырдьа ону оскуола барарбар бэргэһэ кэтэрдэр буолла. Тымныы диэн. Кыдьык тымныы быһыылаах онтон. Киһи тыынан урҕаанныыр. Ону биир мааным сиэмэ туушулаатан эрэ быһыылаах хайдах да. Бэргэһэбин олбуорга ыйаан баран киирэн оскуола бара турар. Онно эбээ барахан онну кыһалдар буоллаа дии сиэннэригэр. Ийэм наар хайыыр этэ. Миин уруһуйдаабатаҕа диэн аҕабын. Ол өйбөр киирэн хаалан мин дьоммун уруһуйдуу сатыыбын. Кэргэммин да оҕолорбун оҕолорбун дуруйдаабытым, ийэлээх аҕабын дуруйдаабытым, эбээбин дуруйдаабытым, төрдүлэрбит балапааттары дуруйдаабытым. Ийэм өттүнэн дьэ аатырар Тааттаҕа биллэр Слепцовтар. Бонифатий Харлампьевич Слепцов, Мария Афанасьевна Слепцова буолаллар балапааттар диэн да билэллэр кинини Тааттаҕа. Бу кинигэттэн бу Слепцов Михаил Григорьевич диэн балапаат оҕонньор сиэнэ буолар буоллаҕа дии. Төрдүлэрбитин үөрэппит киһи буолар бу. Хос-хос эһэбит. Балапаат оҕонньор бэйэтэ бу буолла ийэтэ Амма Солободуттан төрүттээх Плотникова диэн эбээбит буоллаҕына бу Мария Афанасьевна Сивцева Суорун Омоллоон линиятынан бу 1900 сыллар быһыылаах. Онно бу эмиэ хос-хос эбээбит, эһээбит иһин бары манна. Чугас дьоннорун кытары Кинилэр бэйэлэрин бириэмэлэригэр олох Таатта улууһугар даҕаны буолбакка бу республикаҕа барытыгар биллибит дьоннор үлэлэринэн-хамнастарынан. Биир информация баарынан революция буолбатаҕа эбитэ буоллар да массыына суола проектаммыт эбит. Дьокуускайтан Оҕуосайга дылы. Ол бэдэрээтэ кинилэр ылан олорбуттар. Уонна революция буолан аҕалан ол туох тохтоон хаалар проект. Холобура инник улахан проектарга кытары үлэлэһэр. Онно ити Телеграф тугун оҥорбуттар эбит. Охотскайга дылы. Линиятын. Ити уолун кытары дьоннору үлэлэтэннэр. Ити аатыры манньа таайын кытары тэбис-тэҥҥэ үлэлэспит дьоннор буолаллар. Мин санаабар өссө кинилэргэ таһаҕастарын таһаллар. Атыыһыттар таһаҕастарын Охотскай муораттан. Ол онно үлэлээбит дьоннор буолаллар. Онно ити экспедициялэргэ үлэлээбиттэр быһыылаах. Улахан экспедициялэргэ. Онно ити омук илдэринэн Америкаҕа баар, Германиянан иҥ баар элбэх саха иһитэ-хомуоһа, мала-сала барбыт эбит. Революция иннинэ кэлэннэр экспедициялар хомуйан барбыттар атлаһа. Ол онно күүскэ үлэлэспиттэр быһыылаах, биһи дьоммут ити алыпааттар. Ол онно таарыччы түһэрбиттэр буолуон сөп дии саныыбын. Бу хос-хос ырыа Мария Афанасьевна кыыһын кытары, Евдокияны кытары түспүт хаартыскалара. Ону бу мин санаабар кинилэр бу бэйэлэрин туохтарыгар түспүттэр дии саныыбын. Усаайбаларыгар. Ону тоҕо эрэ манна горожанки диэн суруллар бу. 1902 сыллаах Ехольсон түһэриитэ эбит бу. Амма Аччыгыйын Сааскы кэм роман суруйуутугар биһиги хос-хос эбээбит эһэбит Сыҕаайаптар диэн киирэ сылдьаллар. Сыҕаайаптар баайдар диэн уонна сэбиэскэй былаас бириэмэтэ сурулуннаҕа диэти сааскыга. Иннигинэн дьэ хайда эрэ баайдар баттыгастаахтар игин диэн куһаҕан дьоннор игин диэн курдук суруллар ол туоха. А на самом деле дьэ кинилэр баар буоланнар ити дойду барыта хамнастанан, кинилэри үлэлэтэн, аһатан-сиэтэн хайаан олордохторо дии. Иннигинэ мин олох ити Амма аччыгыйын тугун олох өбүлээбэппин тигинэ. Ата ити туох буоллаа дии. Художественнай суруйуу. Ону суруйар киһи бэйэтэ уларытан тэлэритэн. Инньэ суруллар дьоннор барыта олорон ааспыт дьоннор суруллаллар. Онно ити Балааҕыйа диэн ити биһи хос-хос эбээбит Мария Афанасьевна суруллар. Харахтардаах оҕус эмээхин быһыылаах. Хамначчыттар игин олох хайаабат этэ, атаҕастаабат этэ диэн. Баайдары кытары биир остуолга олордо аһатан норуот баайдары өһүргэтэр диэн. Мария Афанасьевна чугас дьоннорун уонна хамначчыттарын үлэһиттэрин кытары түспүт хаартыскалара. 1906 сыллаахха диэн. Улахан интеллигенция дьэ мустар аҕай эбит кинилэргэ. Наһаа улахан библиотекалаахтар эбит кинигэ суруттараллар эбит Россияттан. Ол оҥкойдорун кэлэннэр дьэ ааҕаллар, ырыталлар, хайыыллар эбит. Усаайбаларыгар уонна наһаа үчүгэй сааттаахтар эбит үһү. Барыта кэлии аҕалыын туох мастар. Бу ааспыт сайын баран көрө сылдьыбыппыт. Ол уһаайбаҕа киирэ сылдьыбыппыт. Ону барыта ити дорожниктар дэбит тоҕута суол оҥорор олорбото хаһан алдьатан испиттэр этэ. Аҕыйах баҕана турар этэ. Өтөхтөрүн оннуларын оммонон көстөллөр уонна уҥуохтара баара тоҕонньордо эмээхин диэнэ. Онно наһаа долгуйбутум олох. Хаддар сүрэҕим дэбит эппитэ. Хаддар оннук туох киирэн кэлбитэ. Бу оҕонньордо эмээхиттэн тэнийэн бардахпытын элбэх киһи. Хас эмэ сүүс киһи, 500 киһи диэн аахпыттара 600 киһи. Родословинаны оҥоро сылдьаллар. Балапааттар кэннилэрин. Хадаайы музейын үлэһитэ Александра электроннай варианын оҥоро сылдьар. Онно хаартыскалары барытын киллэрэн дьэ наһаа киэҥ улахан үлэни оҥоро сылдьар. Хаамай бүтэһик хартыынаны айбытын кэннэ таҥаһа диэн ааттыыллар арааманы. Ону хаамай үчүгэйдик таллаххына дьэ үлэн оонньоон кэлэр. Онтон сыыһа таллаххына буоллаҕына дьэ табыллыбатах араама буоллаҕына үлэҕин добуруот баттаан биэриэн сөп. Бу сорох үлэлэрим мас араамалаахтар. Доҕорум атаһым Иванов Альберт кини оҥорон биэрэр. Онон мас араама хайда эрэ хартыынаҕа тыын биэрэр курдук. Наһаа сөбүлүүбүн, онно фактурата даҕаны наһаа үчүгэйдик көстөр. Сорох үлэлэрбин хороҕор бу айыллаатын кытары хапкыннаран илдьэ бараалааччылар. Туохтара поклонниктар диэн буолар атылаан. Иннигинэ киһи аһыйар. Сүрэххэ быаргар киирбит үлэлэрбин хороҕор бэйэм ис санаабыттан хатылаан оҥорооччубун. Ону бу биир аамай эмиэ аһыйбыт үлэбин бу баайын иккистээн хатылаан оҥорбутум. Бэс ыйын ардаҕа диэн. Бу таптыыр дьахтарыгар дуу, кыыһыгар дуу Ардаана эбэккэтин бэс ыйыгар үүнэн барта Ардаана. Наһаа үчүгэй кылаас баардах түһээччи дии. Ол ону хайда эрэ. Ахтаммын. Мин чааһынай дьоннор кэлэн атылаһаллар. Монголлар да буоллун, нуучча аймах да буоллун, атын да омуктар. Наһаа хаттара эрэ сөбүлүүллэр. Ону дьон сөбүлүүр буоллаҕына, дьон өйдүүр буоллаҕына, ол хаамай дьэ дьол худуоһунньукка. Художник бэйэтин тугун булуохтаах тематын. Оччо дьоллоох киһи буоллаҕына.